Tau phano rang rok rutaya ko khwai pura shuni samung khlainai rok aborok no teibo kubuni nukjagui tongma bai koktoma awaimani channel dinrat rogo sanai saltami swkang phunukmung rwjakmani December tal rokni bisingtibo chini salmari rok lai thangmani ulogo phano tau phano puroni samung khlainai rokni bisingti rokbo rang rok habya ko hunibo saman nukjaka bongni bank account rogo Saima laima nukjaka khwai pura shuni bisingtibo abo hainai kolmung rokni bisingo teibo kumuni outsourcing rokni phunukma bai tabuni samung khlainai rok tongwi tongmani jora rogo borni bisingo sajagui tongkha khorok ba chini samung khlainai rok tabusa joratoi borni thai rogobo borni nukjagui tongmani rwjaknani kokrakno mungsabo manya ko hwnwi silsamung pura shuni okra samung charifang naikol thairokni phaisingtwi samung khlaimani rokni bisingtwi bo tabuk nukjagui tongmani mwkhasai naikol nairokni bisingtwi rokbo borni beton rok rwmani rokno tei samung khlainai rokni bisingo teibo kwrwi wngmani nukjagui tongma bai sungmurok khlaimani rokno tei aro siring sirang khlaijakmani nukjakha salni bisingo no teibo samungo tongmani nukjagui tongmani samungni barja manjak chair basoni thangni borok bai samung khlainai rok malaimani ulogo kokrok no teibo kaisa kokrok phano sanani rogo naharmung kwrwi beton rok wngnai phiaba bufru wngnai aborok kokrwi manya abono teibo bo bhai tamni rwjaknai srai kebo khoroksabo saimanya Bureau Report Channel Dinra